Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík, 6 mac, 2025-ot Arekkán Daily Newsor torfóttun onorá beggúnoré estekbal gorómor. Arekkán Daily Newsor mazé aijja añára saiyúm dé hóbor híin óiye dé, Bangladecór ISPR e inkar goijjé Bangladecót military operation zone elan goijjé Mog bagiré modot goríbolla hoiyóre Indiyar midiyar riportoré. Hóbor yían edde, Yukrene Raciar uore drone attack gorí Raciare edde duniyare heran goijjé dé hóbor loi aijjar bidiyuware céc goríyum. Aijjar hóbororé cúru nogoríte onoráre kissú aññí hotá hoibólla sair. Aññí bazu iín fottín fottín bidiyur mazé gat dite dekíyore onorá bicí arzu tomanna bazu iín gat dibolla dahór. Toi onorá bazu iín loi faribólla buliyóre, gat di faribólla buliyóre aññí kucíc goijjí. Toi híin óiye dé, aññí ehón hotá hoidde bidiyu, hóbor tulidde bidiyu ibát mazé aññí bazur Shopee-r link ekkán diyí. Bazu híin tuáñra kini faribá dé Shopee-r link ekkán bidiyur mazé tuáñra eré lot faibá. Bidiyu yíanor mazé link, product link híbar mazé tuáñra sip mariyóre tuáñra Shopee-r mazé tuáñraré loi zaibógoi, tuáñra Shopee-ttún bazuware order gorí faribá. Toi order goillé bazuwa tuáñrar górot mazé foóñsibógoi. Toi aijjar hóbororé cúru goríyoré saiyúm. Bangladecór ISPR e inkar goijjé Bangladecót military operation zone elan goijjé Mog bagiré modot goríbolla hoiyóre Indiyar midiyar riportoré. Bangladecór armiye eggúa article hóbororé inkar goijjé, zibáre The North East News India midiyaye leikké. Zibát leikké dé Bangladece Mog bagiré modot goríbolla Cox's Bazarottún Bandorbonor elaka lóti military operation yáni laráir hórkotor moidan hoi elanor erzamoré. ISPR hóde híba Bangladecór armir Inter Service Public Relation hoiyóre uggúa department. ISPR e aró hoódde The North East Newsor article zibá leikké híba Indiyar midiyar torfóttun zani fúni gollot information dhaliyóre Bangladecór bútore naittefak foida gorédde edde Bangladecór armire nozor andaz yáni hom tháredde ekkán mesal buliyó hoiyé. Bangladece hátiyari dhaáire modot gorér hoói erzam lagadde yían ekkán mamuli erzam noó, yían ekkán hótora erzam. Honó ekkán puruf sára héndilla hótora erzam ekkán lagaiyóre Bangladecóre hótorat mazé dhálibolla kucíc gorédde buliyó Bangladecór Inter Service Public Relation, ISPR e aró hoiyé. ISPR e aró hoódde Bangladecór armiye hámicá behétorin professional standardoré tulí raikké, nizor decór hókumotoré, nizor decór izzotoré, kanunoré, nizor decóttaré hefazotor wada raikké, nizor decór edde, nizor decór mabalatot honó hálotot honó bec kom ói nofaribóu. Indiyar The North East Newsor article hóbor yíanoré journalism hoó noza. Yían Bangladecóre lagatar cíkayotor hórkot buli hoói nam diya za. Bangladece hámicá nizor decóitta loi sólluk gorí tákiyoré nizor decóre edde nizor decóittaré hefazot goríbolla tíai asé buliyó mozbutor sáte hoiyé. Ehón Yukreinor drone attack Raciar uore, hóbor yíanoré añára saiyum. Yukrene Raciare drone attack gorí Raciare edde duniyare héran goijjé. Yukrene edde Racia 8 tarík Junor 2023ot larái cúru óil. Hé laráir zoriya dini decór dormiyanot becá beci nuksan óiye. Ar mazottún bekusúri pablik ókkol zulumor cíkar boinné. Zendilla añára beggúne siní, larái hoóde yíanot dini daikka nuksan ó. Baade yó Yukrenor muúntun Racia ekkán super power dec de étolla Yukrenor hé dhakottún nuksan beci óiye de híyan inkar goríbar nái. Yukren edde Raciar becá beci news update ókkolot Raciaye Yukrenore bomb attack goijjé, Raciaye Yukrenore drone attack goijjé, Raciaye Yukrenore air attack goijjé. Kintu ebarot mazé Yukrenor drone attack e Raciare edde duniyare héran gorí raikké. Yukrene Raciar bútore zai beci zobordos drone attack uggúa solaiyé, zibát 117 wán drone estemal óiyoré sarigán Raciar airport attack gorí 40cán Raciar war plane, laráir plane Yukrene fúrai di félaiyé. Hámla ibát Raciar torfóttun becá beci nuksan óiye. Ar kimoti kimoti laráir war plane ókkolóre yó Yukrene fúrai di félaiyé de híyan zana giyé. Raciar loss ore zodi hísab goillé US dollar 7 billion loss óiye buli news report ókkolor mazé leikké. Yukrene attack goijjé de Raciar sarigán airport óilde Belaya Airport, Olenya Airport, Dyagilevo Airport edde Ivanovo Airport. Ze airporttún Yukren loiyóre 1000 mail dure. Yukrene attack ibáre spider web hoiyóre nam diyé. Zibáre der bosór, 1 and half years, mehénnot goríyoré mukammel goijjé. Ar hámela ibát Yukrenor ekzon manúico nuksan no buli news media outlet or torfóttun leikké de yían zana giyé.